Enchouarn, a linenoutis bras. Linenoutis bras, petra eo. Enchouarn savet a ratoz evit an trenoutis bras, TTB, eo a linenoutis bras, LTB. Rei a reon an tu, dan TTB, da rulial en tuon da zaouran pe 300 km an eur zo ken. Kavout a reer sardentchouarn e pemzek stad bet, en Asia hag en Europa dreistol. Brastre o ar rouedad LTB e China da skouer. Bez ez eus enchouarn LTB me o difennet kaz an trenioù en tuon da gantregon pe 130 km an eur avat, evit a begou sur entes. An LTB kossa zo e Japan, savet e 1900 a trihugen, hag en Italia, savet e 1900 a trihugen. Kempen an enchou ouarn. Gwechal ne eze a ket an trenioù ken fonuzal, evel just. Poent zo bet e oa tisbras 100 km an eur. Gant an tisbrassor brassa e teu e fidou fizik brassor ie. Daou eo d'an ijinourien a d'an nen ouar nourien a tresa a gat kempen an enchou diouz an trenioù a ya betek 300 km an eur. A linenou LTB a rank beza solutor, treuzellou betons e l'air kouat, a un nor, plegenou led an tre, a brassor a ribouliou. Koustus tre eo. Pervuia, nelke d'an trenoual, re marchadourez da skouer, mont dre sardentchou ouarn. Al linenoutis bras var du Breizh. Evidemment da Breizh dre linenoutis bras neus kin nemet un doare. Tremmen dre baris. E 1909 a pevarugen e oa bet savet an tamm LTB Kenta e Kornok Paris. 3 km a ganterkan. E tre courtalin a Connery. A ba oe mis gwere daou vilseitek ez eus 240 km LTB ouzpen. Vag du Raozoun a Naounet. Dreze eo 6 minut a tregon berror ar veaj etre Paris-Raozoun, a Paris-Brest neuze. A 15 minut berror ar veaj Paris-Naounet. Tremen 3 milliard a euroioù eo bet koustet ar chanterze. Ouzpen ur milliard zo bet payet gastrolégechou zo deus Breizh. Paris e pen a linennou. Gant an LTB nevez e klaskerioù zo deus Breizh, broud a tud pin vidig Paris, da vondi a liessor a pren a lojeiz eno zo ken. Ur c'hartercheur nevez zo var sevel en dro da digar Raozoun da skouer. Ur c'herse eo gant Breizh-Isso a gaiad a la bourrad bembez dre dren rak kael eurioù an trenioù randvro a rank plega da eni an LTB nevez. Ur raktrez zo va Robert evit gwelad a linennou e di a bars Breizh. Brest-Naounet, Naounet-Raozoun, men ne hello ket beza laket e pleustr a rog daouvil tregon.